Helo yna, symau, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn yn ystod y cyfnod presennol. Meddwl o'n i sy'n ni'n ffilmio fideo cymharol byr heno yma, a hi fan diwrnod y llyfr. Ac o'n i'n meddwl, wel, sy'n ni, a ddim i drafod pwysigrwydd darllen i mi fel unigolyn. Yn enwedig felly yn sgil fan Anableddau. Mae darllen wedi bod yn bwysig iawn i mi erioed ers i mam ddysgu mi sut i ddarllen pan o'n i'n 2 oed. Ac mae un reswm benodol pan mae darllen yn bwysig i mi, wrth gwrs, dihangdod hynny ydy, dwi'n gallu denig o fi wrth yn Anableddau tra fy mod i'n darllen ynddo. Felly dwi'n gallu ymwybyddu swn y siont, a phob dim arall tra fy mod i'n canolbwyntio ar beth bynnag dwi'n darllen. Ac o ran y math o lyfrau dwi'n darllen wedyn, dwi'n darllen yn weddol, dwi'n darllen amrywiaeth o bethau yn y Gymraeg ac yn Saesneg, ffeithiol a ffuglen fel ei gilydd. O ran llyfrau ffeithiol, wel, mae anifeiliaid y byd natur wedi bod o ddiddordeb mawr i mi ers o'n i'n blentyn, felly wrth gwrs mae llyfrau ar y pynciau hynny yn amlwg yn diddorol tu hwnt i mi, a dwi'n darllen rheini'n rheolaidd. Llyfrau hanes hefyd, boed yn hanes lleol neu rhyngwladol. Mae hanes wedi bod yn hynod o diddorol i fi fel pwnc ers blynyddoedd lawer, felly wrth gwrs mae llyfrau hanes yn rhywbeth mae gen i cryn dipyn ohonyn nhw. Acw ar y cyd efo'r llyfrau byd natur, ac hefyd rhywbeth mi o'n i'n darllen ond dwi heb wedi bod yn darllen cymaint ohonyn nhw yn ystod y cyfnod presennol, wrth gwrs, ydy llyfrau teithio, oherwydd wrth gwrs dwi ddim yn gweld fawr o bwynt darllen llyfrau felly ar hyn o bryd, a fi'n methu cynllunio mynd i unrhyw le. Ond mi oedd na gyfnod, wrth gwrs, pan o'n i'n darllen rheini yn weddol rheolaidd, a fi yna fatha eisiau fatha yn awyddus i deithio i lefydd gwahanol ac ati a profi gwledydd a ddiwylliannau gwahanol ynde. Felly mae hynny yn rhywbeth dwi wedi bod yn gwneud llai ohono fo yn ystod y cyfnod presennol, oherwydd dwi ddim yn rhagweld fy fein teithio i unrhyw le yn y dyfodol agos o gwbl de. Felly, ia, o ran llyfrau ffeithiol dyna fo, llyfrau am anifeiliaid y byd natur, hanes, a i raddau llai llyfrau teithio wedyn. O ran ffuglen wedyn yn y Gymraeg a Saesneg, a dwi ddim yn gwybod pam fy mod i beth wedi tynnu fy sylw at genre yma o lyfrau yn benodol, ond dwi'n darllen cryn dipyn o ffuglen trosedd ynde, a wedyn dwi ddim yn dall pam yn union mae'r genre yna'n apelio i mi, ond mae wedi gwneud ers rhai blynyddoedd. Dwi'n cofio be oedd yr un gyntaf nes i ddarllen? Rhywbeth gan Peter James yn Saesneg, mae'n rhaid, ond dwi'n methu cofio pa un o'i lyfrau yn union, ond mae hynny'n rhai blynyddoedd yn ôl rwan, a wedyn wrth gwrs nes i cael yn denu at y math yna o nofela, lle yn syth bin, ac felly, fel dwi dweud, yn y Gymraeg a Saesneg, os oes yna rhyw fath o elfen o drosedd yn y ffuglen, mi wna i ddarllen o mwy na thebyg. Felly, ie, dyna fo, a wedyn, fel dwi dweud, mae darllen i mi, fel ydych chi yn y cychwyn,
wedi bod yn hynod o bwysig i mi erioed yn bennaf mwyn i fi gallu denig o fi wrth yn Anableddau yn gyfnod. A wedyn, gwrs beth dwi wedi bod yn darllen yn diweddar. Wel, dwi wedi bod yn darllen cryn dipyn yn diweddar, deg gwir. Mae gen i nhw fan hyn ar ochr y bwrdd fyny'r stafell rhyw. Dyna fo, pen yr domen ar y funud. Annibyniaeth. A phamlau da. Dyna sa'r pen y domen ar hyn o bryd, so rhywbeth chydig yn wahanol i'r math o lyfrau dwi wedi crybwyll yn diweddar, ond dyna beth dwi wedi bod wrthi'n darllen yn diweddar. Ac felly, dyna fo felly ar Diwrnod y Llyfr. Dyna jyst fideo gryno yn esbonio bwysigrwydd llyfrau i mi. Di hangdod gwerthfawr tu hwnt i ar gyfer rhywun anabal, i deg gwir. Ac o ran darllen, mae hynny'n atgoffa fi. Wrth gwrs, mae gen i nam ar yng ngolwg, dwi wedi sôn am hynny mewn fideo arall, ond dwi newydd cofio pan o'n i yn yr ysgol gynradd, mi ges i fy addysgu sut i ddarllen Braille, ac dwi'n pam deg gwir, oherwydd fel dwi'n dweud, o'n i'n gallu darllen, o'n i'n gallu gweld digon da i darllen testun arferol, beth bynnag, ond dwi yn cofio derbyn gwersi ddarllen Braille pan o'n i tua, faint o'n oed fan i dwa? 7, 8 oed, rhywbeth felly. Ac, ond oherwydd diffyg ymarfer ynde, erbyn hyn, swn i'n methu darllen gair o Braille erbyn hyn. Dwi wedi colli'r arfer yn gyfan gwbl, ond fel dwi'n dweud, a fi'n gwisgo'n sbectol yn fwy rheolaidd erbyn hyn, dwi'n gallu darllen llyfrau heb cymorth Braille yn ddigon hawdd, diolch i'r drefn ynde. Ond mae hynny'n rhywbeth diddorol am yn hanes darllen, dysgu darllen Cymraeg, Saesneg, Braille. A wedyn, wrth gwrs, mi nes i dysgu darllen Ffrangeg tra o'n i'n dysgu'r iaith honno, ond prin iawn di'r cyfleoedd i ddarllen gymaint a hynny o lyfrau Ffrangeg yn diweddar yn anffodus, ond mae hynny'n rhywbeth dwi'n gobeithio gallu gwneud fwy ohono fo, pan ddaw'r cyfle. Felly, dyma ni. Dwi ddim am i'r fideo yma mynd ymlaen am rhy hir eto, felly na i ddymuno nos dda a dymuniad agorau i chi gyd. Hwyl am y tro.